살자는 아니 함정마 부지나य afro nang saimannaय ani hamjama basuk tai basuk jora tai kubui afro nang bokha bokha masongnay asuk kobar haike bano request khaimani ang accept khaijakliya afro nang sain saijong bokhanai sasigai makapnay tam bagui accept khaijakliya afro nang ano manam somphano mangala karon afro ang onek khasalo sobine tai phainam somphano kifile mangala amono sanomo somtolo norok jodino jekono sam khaina ke jora tongsan no khaine jora lai thangai sam no mansubai chenge kono la bangala